Déach na réaltaí difriúil ón deic bret nóireachta chuideach olmhór creigin. Seas Catherine Wells ina héanaar ag feire an domhan ag crapó go dtí punk gorm bheag I gcinne dúas an spáis. Bhí si treis tránóil don nóméid seo a Scéal fad. Mar phríomh ambassadór an domhan chuig an géad sibhialtocht achtarnach a raibh an cinneadh Daonna treis búlú le riamh, bhra máchan a freacrocht níos trime ná dóntaringt féin. Rarg deas na cha ambassadór? A dúirt gú taobh hiardaí. Chas Catherine chun an Cornéal Peter Daniels a eáil, a chorlón mílete agus sean chara ónam scoile. Bhí a éide néite, ach bhí a thuúla ag brathnú tuaiseach. Ní téann sé sean riamh a draga sí. Is cuma céhéad uair a eice mé I insúlata, tá an rud fíor I ríise. Bhí an tír na réalta difriúil ó aon rud a bhí tógtha ag daoine. Cathair sa spás a raibh as cion 100,000 creigin inti. Ba chasúil go raibh a ailtireacht slíc, cuairthe dóiénta, ag tuairt aghaidh thuiscint an domhan Isaac. Bhí siad bord le 3 lá anois, agus bhí Catherine fós ag fálaí féin, ag dul amú ina halaí olmhóra. Dír an tard Kennedy do láthracht I 1 uair, a dúirt Peter, ag tuairt pod sonnídí. Chus siad an clár ebre don chruniú inniu. Scráild Catherine tríd an diciméid, tuile pléite frí teirneacha críthe, tograí malartathe teicneolaíochta, agus prótachal cóthaithe cultúrta. Bhí na focail cardúil golóir, ach bhí rud éigin futhú a chur imní orthaí. An thugtú frí deara, conas a labhraíonn siad a gcónaí frí cóthathú seachas cóir, a dtír sí. Chléin Peter. Agus conas a leanan siad ag fiafaí dar gumas mílete, agus iad ag roinnt an bheag faoi na gcuid féin. Bhí an céad seochach creigin le feiceáil I bhfifis an domhan sé bhí ó chin. Bhí an domhan I bíonn dúis. Bhí scanán tar éis ulmhú don cinneadh Daonna le haghaidh inrú, ní le haghaidh taitlóireachta. Ach tháinig na creigianaí le heistritheolaí agus brontanis teicneolaíochta. Labhair siad faoi impireacht óilmhór a bhí ag síne amach tána céta córas réalta, agus tharraigh siad áit don domhan ann. Bhí ceannairí an domhan tar éis gcóint faoi conas freacart. Bhí roinnt a gírí an deis ag lacha, bhól daoine eile rabha. Sa deireadh, cóisiad Catherine le fireann de fiche tailóir, ólaí agus córarlóir mílete chun téirmí a caibidlú a chasnú neam splachas an domhan agus a doscailfeadh an doras chuig na réaltaí. Caithfimid a bheith cuaireamach aniu, a dúirt Catherine. Mollann an Dr. Martínez a rinne analís a gartlanna cultúrtha go bhfuil neart níos mó ná rud arbe ag na créanach. Mesan siad cúthacht, ní cináltais, rud a bhíonn cén fá a leanan siad oran a hástáil, a ddraigear Peter. Níor bheadh an tadas inné chuig an armlan, ach chun muid a chur an ólas. Bhí siad ag fearre arn na miblethe. Bhúil gléas cumarsáide Catherine, teachtareacht ón Dr. Olivia Martínez. Fuair mé rud éon imneoch. Gá labhairt libh an gruniú. Caithfí mé imeacht, a dúirt Catherine le Peter. Jane cínte go bhfuil an fireann réad an cruniú, agus Peter, cunaí do thuúla oscailt. Bhí an téthirleann ólaíochta ina cud bheach de na háiteanna tailóireachta a bhí cortha fáil ag na créanach. Taobhistí, bhí Olivia ag croma thar scáilán lán le srúthanna sonraí. Bhí a cud glúga dorcha tarringta siar I ponytail messy, agus bhí cúpán cafa folamh ag líne a spás ebre. Cad a fuair tú, a dtír Catherine. Déach Olivia sús, a léirú tramchúiseach. D'éirilm níos mó dá gartlanna starúla a dhícódú. Níl cóide ag na creigianaí, a Catherine. Tá siad ina náhar. Tharraing sí sús íomhána a scáilán. Dón achtranacha le spéirthe aisteacha agus tírdreacha níos aisteach,
Caracha nach raibh cosúil le heiltireacht na créanach. Agus ing nach íomhá, bhí méar créigneacha ag fearre agus speisias eile ag opair. Gach sibhialtocht a bhfuil bualadh leo tá siad ag críochnú ag fóna dómh, a bhí ní Olivia. Bhí cuid acu ag tráid arás ach níor éirí le hín cheann acu. Tugan na créanach cótháthú ceart glíomhaimis ionradh Fra Catherine fuair ag réith tríd. Ní luaigh siad speisias eile riamh má ní eagann siad iad má códhúnan. Féach an dicéméid seo, is cáras rátaile é. Rongíonn siad speisias bunathe úsáideacht agus leibhéal bogartha. Thug Olivia pointe chuig cáirt lán le siombalí aisteacha. Agus tá siad tar éis mud a rangí cheana féin. Cá bhfuil mud? Lár an facha. Measann siad go bhfuil mud lá go fisiciúil ach go bhféadfadh mud a bheith úsáideach má gheall ar saolaíocht. Agus ceapann siad go bhfuil mud éasca a rialú má gheall ar an irid sin a dhéanamid luach ar héal éonar. Stad Olivia. Fecinn siad trua má laige chun las a bhaint ás, ní má neart. Rásáil intin Catherine. Dáméoch na créigeaní ag féchant ar an domhan mar domhan eile le thionra. Bhí an mission teilifíochta córéitoch cheana féin. Bhí orthú an domhan a chur ar an eolas láthreach. Islúdáil gach rud is féidir leat, a dúirt sí le Olivia. Faigh mé bealach chun teachtracht sláán a chur bhaile. Agus ag casa chun imimecht, sláánna doras na síorlanna ar oscailt. Bhí ifigach slándála créigeanach an, ag seasamh os cionn iad beagnach 7 tráid ar airde. Bhí a crackan scacha ag lonrú faoin na seolse agus a ceithre húil ag crumme go cótróireach. Ambassador Wells, a dúirt sé, a aistritheoir ag déanamh a gcotha domhan beagnach mecniúil. Tá ag irí do láthreacht láthreach. Níl an crinniú ar fad daichead nóméad eile, a ddraigear Catherine. Tá an clár ebre aithreata. Níor féidir léamh léirú an créigeanach, ach bhí rud éigean ina staidiúr ag bratnú teann. Lean mise le do tól, gabh Catherine súil imneoch Olivia. Leanort, dá chud oibre, a gudúr. Feic mé cat marial le seo. In ionad an seomra crunathe gnách, thug an tofagach slándála Catherine chuig cud den sáithach nach bhacaisí ribh seo. Bhí na halaí níos cíal, an soilsiú níos dimhne. Deire, chreich siad seomra beag le scáileán mór amháin ar an mala. Taobhas dí, bhí an tard cheannaisí bhechar ag fannach. Morab inan agus an cud is mód ina créigínéig, a chaid éadaí simplí úsáideacha, chaid bhechar ar mór bhaisiúil maisithe le siombalí céim. Bhí a creiceann níos docha ná a chinneadh eile, marcáilte le scars catha a chaid sé go blódú. Ambassador, a dúirt sé, gan cuairlisteach ar phléadalacha. Tá brise tromchúiseach prótachail aimsithe agóin. Bhí an scáileán ar an balla ag splanca beá, ag taispáint fhiosán slándála, de bhád docaile an tuchaí déine. Déach Catherine ar igiúr beag ag teacht amach as úran cóthála ina suí. Búchail óg b'éidir 2 bhliain déag díos le grúig genmhach bháin agus mála drama. Stad crí Catherine. Bhí aithne aici ar an aghaidh sin. Noah Bennett, mac a deirfiúr. Fuarchas an óganach neamhthúdarithe seo ag follag do haiach, a dúirt Becher, a gú fuair. Tá sé cuine. Caithí go bhfuil botan an, a dúirt Catherine, ag strechailt a gú a chonáil seasfach. Ní raibh is agóin. Ná maslaigh mé le bréige ambassador, a chuair Becher isteach. Tá gramatocht dá specas ar an óganach cortha tafad go maith. Is iireacht sáiléir é seo chun mothúcháin inúáil.
Ag cuair leanbh chun achainí a dhéanamh ar an méid a bheasan tú mar ar drócaire. Ní, sin nach bhfuil, thosaigh Catherine. Ach ardú lá bhechair chun í a cuair ina tost. San imparacht críanach, dé láiltear le den sóirt sin meabhlaracht leis an téamh is mó, a cheir a húil ag féchantarthaí gan crama. Próseálmhar an óganach de réir dlí imperiúil as láthacht neamhthúdarathe is spás stínte. Is páiste é ar ina botan, a dtír Catherine. Ligdom laut leis. Is féidir líné a chur bhaile látach. Tá sé ró déanach chuige sin a dúirt bhechair. Tá an captain dréasach tar éis tosú ar an gceistú. Bé an búchail ag tuairt aig ar iarraidh do éiligh. Ar an scáilán, dar é an ime chun Noah a taspáint ina hí ina éonar í seomna fúla, ag bratnú beag agus scanrata. Fra Catherine a trónóil tá lorgta ag crumbal. Má tharlaíonn aon dachar dó. Ní tú iríocht bagartí a dhéine, a dúirt an Ambassador Wells. Tá an impíocht cranínach tar éis ard a thabhairt do bhíle domhan 3 údarás iomlán a chonáil. Bé do pplainéad ag foghlaim an cheachta seo ar cheann nó ar an taobh eile. Thug Catherine san óméid sin go raibh gach eolas ceart. Ní raibh sé i gceist ag na cléigh go riamh catramh cóimín a bheith acu. Ní raibh seo ina chéad teagmháil, ba é tús ionrad é. Agus anois, bhí Scéal nua ar an chlár. 3 lá a chuaigh thart gan aon nuacht faoi Noah. Linne Catherine gachród. Iarraidh fearmúla, achainí ar lín a crainach, fiú tariscintí chun a háit a ghlacha. Dragar na créigh le tost. Coní an cuid eile den toscarocht féine scote ina good seomraí. Ní raibh ach Peter ceadata cuairt na garaid, ag tuairt bia agus nua-seonrata a bhí ag éirí níos imneoch gach uair. Fóg siad muid go tí cuid eile den sathach, a dúirt sé le linn a cuairte is déanaí. Agus tá an gléasanna cumarsáide tóga acu. Ní féidir líon teagmháil a dhéanamh leis an domhan. Shiúil Catherine a seomla beag. Cad má jaall ar an bícan éigeandála, chléin Peter. Chur an dachtúir Martínez gníomhach é so le níorna siad muid is scada. Má fuair an domhan an códathe, tá is acu go bhfuil rud éigean cearr. Agus Noah, dúirt léirú Peter gachlód sula leabhar sé. Níl nuacht ar bí, ach tá siad ag pleanáil rud éigean. Tá na gardaí ag caint faoi léirú sceidealte don amárach. Bhra Catherine tin. Sná le hanta ó aimsí ó Noah, bhí si tar éis níos mó a thuiscint faoi hocaí creagaí. Bhí siad a réim 3 agla, ag déanú samplaí de na daoine a chéan siad, agus rinne si cinse go raibh gach duine ag feire. Cafa me dé aimsiú, a dúirt si. Tá siad ag feire oran ród lút, a phrág ó Peter. Ach, fuair mé amach, cá bhfuil siad á cuineáil? Réon déthe a dó, level cuineála. Tá sé faoi glás go mór. Déach Catherine amach ar an bhinióg bheag ina seomra. Réaltaí hart, agus an soiach olam mhór ag gluaiseacht tríd an spás. Bhí siad ag fille ar an domhan, ach ní, bhí agla orthaí, le rún siachánta. Bé siad á úsáid chun teachtareacht a cór, a dúirt si go ciún. Chun an domhan atá spáint, cut a tharlaíonn dómh siúd nach leanan a rialacha. An bhaidin dar gcionn, gúsaí Catherine le fuam a doris, ag slábhnú ar oscailt. Tháinig 2 garda creaganach isteach, agus an captain dréasach ina dhé. Murab unan agus creaganach eile, a raibh a gúid scaoilí goram lia, bhí scaoilí dréasach dearag dorcha, marcáilte le patrún dua a bhí ag athú mar a bhógse. Ambassador Wells, a dúirt sé, a aisteoir ag déanamh a gutha beagnach tatnamhach. Tá de láracht ag teastáil sa seomra críalta. Cá bhfuil muinne, a dtír Catherine.
Bhí ceithre húil dreasach ag crome go cótréireach. Tá an óganach déine á ulam thú. Feicfid tú go lua. Lach na gardaí a lábha, ag tuairtí chuig chaillí nach bhfacasí roimhe seo. Chreich siad seomna mór lán le trealamh cumarsáide creaganach. Sal cuireadh an duine óg seo bord ar lonne go mídlathach, a lean bhfeicear. Ní féidir ghlacha le gníomhare den sóirt sin. In impireacht na creag, caithfidh gach duine a náit a ólam. Sa lá atá aniu, fólamí tú do cheann féin. Sin bréag ag lí Catherine. Is páiste ar ina botún. Níor chur aon duine Chuaigh an captain dreasach aghaidh agus bhuail si a haidh ag cuirí a glúine. Ciúnas. An ardán líon vexar a raibh man ár tharlódh rutar bí. Bei sé seo mar ceacht íomhairt. Ceanna cuimhní tú nuair a tháinig muid chun cóthathú an domhan san impireacht a féirmiú. Níthe, rinne Catherine tóid i gcoinne na Gardaí. Tá sé neamhciúntach. Tág mi sé ina ionad. Déach nóa arí, an sin an ceamara a bhí ag taifreach gach rud. D'athrú rud éigean ina gcatha. Eagla ag tuairt slí do rud éigean eile, rud éigean níos láidre, le húdarás impireacht crán a dhearraigh vexar. Tá an duine seo cartha chun báis as an gcóir iontráil neamhthúdartha isteach is spás impiriúil. Phléasc an toscaireacht Jenna amach ag a gáid. Deardaigh le padré féin a thara óna Gardaí agus rí sé i treo an ardán, ach buaile sí sé le héarm dreasach. Scred an Dr. Martínez. Glí taitléirí eile a fhearg agus UAFÁS. Siad an umláin, bhí Noa ina stád ag fearradh an chéos. An sin, agus an captain dreasach ag dreapadh an ardán le arm searmanis ina lámh, leabhar an búchal. Fan, a dúirt sé, a gú ina seasfach. Ba bhfuil rud éigean ará, bhí vexar le feiceáil amused ag an iarratas. Go maith, cearraigh ar focail dhearanacha, chas Noa chun a thabhairt ar an ceamara go ddíreach. Feadh nóméid, bhí sé cosúil go raibh sé ag féchant isteach is súla gach duine a bhí ag fearradh ar an domhan. Níl agla orm, a dúirt sé go soléir. Cíomhní céimmuid, a domhan. Bhaidh Catherine a crí ag brise. Fiú inis ag tuairt ar bhás, léirí mach a déirfiúr níos mó misní ná mar a chonaic sí riamh in aon duine. Chuaigh an captain dreasach taobh thiar de Noa, arm ardathe, scred Catherine. Ag léim ach a bheith conaithe ag trúr Gardaí. Gabh na ceamaraí gach rud. Nóméid deirí na phríomhartíochta ag Noa. Splanc arm dreasach. Corp an bhúchal ag titim úlóir an ardán. Agus an sin an ciúnas. Ciúnas is scepag ó chom na críalta tras na farsing an spás, go tí gach cúine den dón, áit a raibh na billiún ag fada I UAFÁS. Curfar de cuid inadathe as chugad go lua, a dógur bheithir don chamala. Tá tríocha lágad chun ilimthú dar decht agus cóthathú fermiúil san impireacht. Bei éon phríochtaíocht ag tuairt aid iarraidí cosúla scála níos mó. Chríocnaí an críle I tí. Chuaigh na scáilán timpeall an teomla dorcha. Thasí na Gardaí creag ag buint an toscaireacht daine a troid agus a ghlaith go tí go raibh siad stund chun géile. Dainn Catherine a glúine ag féchant an ardán áit a raibh corp Noa ina lí. Chuaigh an captain dreasach chuici ag lúba síos chun labhairt go pliamhádach. Cud an laige do bhainte UAFÁS orm, a dúirt sé. Is fearr leat Scéal leanbh amháin ná tochaí do specas. Déach Catherine suas Jóra ag sile síos a aghaidh. Ach, taobh thiar de na jóra sin, bhí rud éigean nach raibh an cléigean in an a ahant. Rud éigean a scepug go lua fud an domhan cosúil le tinne fiáin. Rinne tú button, a whispered she.
ní higann tú mid char be. Fad 3 lá rinne an dón cuine. Hit carcha ina dost, scoile na dúnta. Tsearanacha a bhí tar éis náisiún a roinnt fad na géite blin go toban, I raibh ein bhrí ló I bhíneise cuine cuitinta. Tháinig Noah Bennett chun bheith níos mó ná enam. Bhí a aghaidh le feiceáil fheargnamh I céarnóga carach scáilán tí a daine. A cuid focail deadanach. Cuim ní cé mid a dón dúma fud na pláinéad. In Washington, D.C., tháinig ceannairí an dón le chéile I seisiún éigeandála morb unan agus éon cheann ribhe seo. Bhí níomhde díos ina suí taobh le taobh, aontaithe ag torring agus fhearg. An spríochtáta creigean, tríocha lá go dtí a dúrascáin, tical amach cosúil le buama. Ach an ceathrú lá, dar rud éigean. Seas an amháin a leilin héas as cór na ceannairí crunnithe sa lorghunad ceannis faoin talamh. Ag 58 chaith sé a Scéal I seirbhís mhíleata, ag ardú tríd na céimeanna le cáil ghuille agus trócara éireann. Inniu, bhí línte toise a nágnú soccer, ach bhí súla ag glasa le dtiongmháilteacht. Creideann siad go léidir si dúná léige a dúirtí a ggóid líne an teom le ciún. Ina ionad sin, gúisi siad rud éigean nach féidir leo a thuiscint. Taobh hiardaí, léirí scáilán íomhána nach facha mórán sa seomla ribhe seo. Long séireacht rúnda I bhallach in imlíne an domhan, córas airm nar admhí éon náisiún go poiblí. Teicneolaíochtaí cosanta nar chóir go mbeadh ingéanta leis an áilíocht ratha. An géad teagmháil sé bhí ó sin, tá comhthúileacht de áirithe, stratéisí míleata agus inealtóirí ó gach náisiún mór ag ilmthú go ciún, a lean an tamaréil héas. Amhras agan iarrún na craig ón túis. Bhí súlagan go raibh muid mí cheart. Ní raibh muid. Chléann sí chug fearr a bhí ina seasamh in aice lámha, an dochtúr Alan Shepard, ceann ar anna taide cosanta aontaithe an domhan. Chuaigh sé ráid ag cairir tú a cuid spéiclí. Léirí na creigians ach códna dá teicneolaíocht dún, ag creidúnt nach féadfaime sé a thuiscint nó a héanamh go tapa, a bhíní an dochtúr Shepard, ach rinne siad phríomhas an núlaíocht daoine. Tá dul chun cin-déanta gan I teicneolaíocht scia is féidir seasamh len na náirm finnimh. An príomhscáilán, bhí físeán ag imirt de héráid tástála áit bhúil all-phléasc finnimh cosúil le héarm craig, balla dótheachta agus díoscóil. Tháinig an Lieutenant Gregory Jackson, specialtóir anam, isteach leo chun tosa. Bhí óga anna go leor sa seomla. Ag tríocha dó, bhí sé an duine is óga a bhí ina phos tríomh. Braithin na craig an nuachtarocht teicneolaíoch, chun speiceas eile a chur faoi cháis. A dúirt sé, nach bhfuil siad ag súil le fhearg-fhríotaíocht. Tá a cuid lunga cuachtach ach lachlach, má tá is agat cá háit le búla orthú. Agus a bhíochas leis na sonraí a bhallaí á bhirinn teiltlóireachta go rúnda. Tá is againn. Darí an dúmar sa seomla. Bhí torring agus cuine ag tosú ag athú go rud éigean eile. Jairí go grúma. An rud atá amóla agat, a dúirt uachtarán na Frainse, ná go féidirlín tráid arás. Cléin an tamaréil héas. Ní hábháin tráid arás buí. Scepa mormar tríd an tinól. Chur cuid acu amhras inniúil, cud eile dóchas cuaramach. Seas an ceannar a rúiseach. Tá na craig ag súil go dófamid suas, a dúirt sé. Ceapann siad go bhfuil muid lug toisc go bhfuilimiid ag meas an Scéal. Ní hicann siad go seo ar neast in áiríre. Leabhar an príomh-éire sinach ina dhíth sin. Conas a héimiid ráid. Beidh siad ag fearra ullthúcháin míleata tradiisiúnta. Rinne an tamaréil héas miúngthara don chéad úr. Tá siad ag fearra
ach ní go cuaireamach go leor. Bhrúsí knappe agus darí na scáilán chun rár ón spás a thaspáint. Cuige long cogaí a bhug amach ó chúl gealach an domhan, áit a raibh siad a bholach longa morab inan agus éon rud a bhí dearmhathe go poblí ag an domhan. Tágáil, slíc, marbhach agus ré le haidh cath. An protocál Nuair a bhíní an tamaréil héas. Freagart bhíolata agus teilifíochta cuimseach a dár brímar, mar phlean coisteach do teagmháil chéad phrátaíochta. Chonach na craig cad bhfáilíní de eáil, á chlár spás sibhialta, á mílata poblí. Ní thug siad faoi deara riamh iad seo. Bhí an dochtúr Olivia Chen le feiceáil ar ceann de na scáilán trí nasc fise. Léirí a aghaidh an strús a bhí ar a cúd caidrimh ar bord an longa craig, ach bhí si tar éis marachtáil agus éalú le linn an chéos garad nuair a curra an toscaireacht déine ar ais chug an domhan. Tá spotta dáil ag teicneolaíocht scanála na craig a bhíní si. Ag bent úsáide as réim si stelt chandamach bunathe ar a teicneolaíocht féin, tá ár bhórsa cosanta fhear i bholach agin. Níl éon smaoinemh acu ar a bhfuil ag fannacht ló. Hit ciúnas thoist ar an seomra, mar a tháinig na himplachtaí chun solas. Bhí an domhan ag ilmthú don éidearthacht seo i gcónaí. Tá fiche sé lágin a dúirt an tamaréil héas. Sa tréimhse sin, ní mór dún na fearna a ilúnt, ár pleananna cath a chríochnú agus an pobal a ilmthú. Chléin uachtarán na breisiile ar aghaidh, conas sa bhíonn muid é seo dar nína. Fiafróí go leor cén fá a raibh na héirm seo agin agus nár úsáide mar iad chun an búchail a hábáil. D'éiríonn seomra ciún a ríis, ba é an cheist a bhí os cóir gach duine acu. Cén fá nár gníomha siad níos luatha. Chuigach an amréil héas níos baie. Toisc nach raibh muid ré. Bha gníomhú rólua ina híal le bás na milliún seachas duine amháin. Is fíoranna UAFÁSÁCH é seo nach mór dún a iompar. Stad si ag féchant ag gach ceannaire ar a seáil, ach tá muid ré inis. Sna léitheanta a lean, chuaigh an domhan trí athú murab ionan agus éon rud is stair an duine. Sacríd sean a bhríochtaí, ach bhaní tarringta, fórsí mílata cortha le chéile faoi struchtúr ceannis amháin. Cur an timibrú poblí iontas ina ceannairí fiú. Ina ionad sin, léirí daoine djungmháilteacht cuach. Raibh ibrithe dionnacha ionad arcaíochta. Dibrí álathe timpeall an chlaig. Thóg ibrithe monachan gá cheal chun ábhar riachtaнаcha a thargu. Tháinig ímá Nuair chun bheith ina thiombal, ní hamháin de bhrón, ach dearún. Bhí a cuid focail Jerry le feiceáil a thaobh na príomhlainge cogaí, inis darbhanam UEES, Remembrance. Ag ionad spás Houston, bhí an Captain Samuel Rodriguez ag ilmthú a fireann dá mission. Ag tríocha a cuaig, bhí sé roghnathe chun an chéad fireann insathe a thródú, a bheith ar bord lainge ceannis na craig. Ceapann siad go bhfuil is acu again, a dúirt sé lena fireann le lín a bhríomháil a Jerry. Rinne siad staidir ar star, ar gogaí, ar ranán. An rud ná éirí lo a hiiscint, ná go bhfuil daoine riamh níos aontaithe, riamh níos contúirtí, ná nuair a bhíonn siad a cosint ar lenny. In imlíne, déach an tamaréil héas mar a rinne na thuilmthúcháin Jerry ag an bhlít. Tháinig tuairiscí ó ar fud an domhan faoi córais cosanta á gníomhach tú, faoi déanaí ag bogóch ag foscadán, faoi armthe ag siomh do chosant talún féideartha. Ach bhean cath fíor ar siúil i bhád an domhan. Bhuailfís leis na craig ag imil an gríon córais so le bhéadach siad teachtró gar chun an pláinéad a bhágart go díreach.
Creideann na craig gur bhún siad ceacht dún faoi cuacht, a dúirt an tamarail héas lena fireann ceannis bord na príomhlunga. Ach raibhní siad na múnseoirí mícheart, agus cinse raibhní siad an mac léinn mícheart. Thuaidh ifigach óg ai le faisnéis nua. Amarail, tá míid tar éis an phliat craig a bhrá ag dul isteach sa grím córas seachtrach. Tá siad chun cinn an scéal. Tríocha a trí long lena náiritear an Star Sovereign, mar sin tá siad a géirí á ggó. Bhí chothaí daoine soléir tócha le haid cogaí timpeall a codlach. Déach ifigí chuige le haid áirithe, chuid acu ag léirú cóirithaí imní mo thuúcháin anmh I measc céns. Tá siad ag bluffáil a dhearadh vexá. Déadach a cid long bratnú go hintach, ach ní féidir leo an narm a bhaiteáil. Ulmaid le haid tine. Ais an gcuimhne, fuair an taismach héas tarcar ón long crían. Bhí ardteannaisí vexá le feiceáil an príomh scáileán. Tá an taspántas seo gan úsáid, a dúirt vexá. Bhí seans ag dospecas le haid cótháthú síochánta. Anois, fólíomí tú cut a tharlaíonn dómh, siúd a chéanann an impaireacht. Seas an taismach héas go ddíreach. Chonaic mar cheanna féin cut a tharlaíonn. Haid spáin tú dún, nuair a bhearraigh tú lean chun agla a bhúna dún. Ach ní fréigearíonn daoine le hagla mar a chapan tú. Statí, ag féchint go ddíreach a bheicach. Níl muid an seo chun géile, tá muid an seo chun tróid. Chríocnaí an tarcach, soicind in dhé sin lámhí craig agus éiream. Gahanna finnimh lonlacha ag garaí trasna spáis I tróna long déine. Tuairiscí scíthe ag coineáil ag an ifigach cosanta agus an chimhne ag crothe an tionchach. Tháinig tuairiscí cosúla ó fud an chálaí. D'oibrigh teicneolaíocht scíe an Dr. Shepherd díreach mar a deirigí. Tine ais, dúirdaí an taismach héas. Spríoc a gcuid córas arm dúis. Dragar codlach an domhan le heirm dá gcuid féin. Ní na dúracán gadamh a bhí ag na craigíns ag sú leis, ach finnimh bachtais a forbríd ó heicneolaíocht craigín a staidéir. Bhuail an chéad mhada long craigín ag ddíchumasú córas arm agus ag damáiste I níl. Ní ó bhéidir le bheachara intas a céilt agus tuairiscí damáiste ag steala isteach. Conas is féidir seo, a dtáilí sé. Ní cóir go mbeadh a gcuid scíe in an seasamh len an arm. Seas an Captain Dresach ina féimiú fhearg níomhú nua in eice lámha. Tá teicneolaíocht orúnata acu, a dúirt sé, a gú ag nochta lead imní. An mission taid láireachta. Caithfidh siad níos mó sonraí a bhailiú ná mar a chapamach. Chas bheachar le fhearg. Dáití tú lom go raibh siad primitive. Dúirs tú go nearna an infatuation mo thuúcánach leis an lam a laige. Seola trodathe dúirdaí bheachar spríoc a phríomh long. Freab na céta long craigín níos lú óna long a níos mó ag swarming I tró an cowlaí déine. Ach bhí an domhan uladó seo freisin. Óna longa déine tháinig a gcuid trodathe féin na pílótú ag fíor agus mná a bhí ailte go neamhchinse don nóméid seo. I meascíad eitil an Lieutenant Maria Alvarez, ceann de na pílótaí is ailte an domhan. Falcon Squadron fermiú suas, a glísí a foran, cuimhní an plán. Búil agus bog, ná ligdómh tú a rianú. Bhí an spás timpeall Neptún ina cahadan chaotic. Gahanna finnimh ag splonca I gine an do chadis.
Bhí trodathe creigeann níos mó armthe, ach bhí na pílótaí déine níos cruthaí, ag úsáid fánaí Neptún le haidh clúdaigh agus ag déanamh glúiseachtaí nach bhaca na creigeann zríomh. An gibhne, dúnmha an Captain Samuel Rodriguez agus a forann inchí dá meisin. Fiche fear agus bán I ggótaí trúda spáis chun cin a náirm a heiceáil don uair dhearannach. Sé ár bust an ceann is tábhachtaí, a bhabhra Rodriguez dómh. Cí gúil an codhlach ag dúling lec lena cuid long, chéanmúid bard an Scéal Sovereign agus taithimid éon bhail den forann teaghlódhachta atá fós bio. An sin aimsíomid a nionad ceannis agus islúdólamid a gúid sonlaí. Dír ceann dá forann, an sársint Lisa Chen an chest a bhí intin ag gach duine. Cat má jaula thu siúd atá freigrach as nua. Jairí léirú Rodriguez níos déine. Má hagamid trasna athu, leanfimid an protocol. Ach má churann siad a gine, ní raibh gá ag an smaoinemh a chríocnú. Tháinig go an taismach héaz tríd a gúid cumarsáide. Forann inchí, ilbhe le haidh seolta. Tá oscailt cruthaithe agáin. Bhí an cach las muí acharthe. Trí longa creigeann a bhí de chumasathe cheanna féin, a náirm agus a ninil scríste, cé go raibh na longa fós sláán. Bhí an codhlach earth tar éis na longa creigeann atá fágtha a thrólú isteach I formú cosanta timpeall an Scéal Sovereign, díreach mar a bhí beartathe. Inis, dúirdaí an taismach héaz, ó thíomh íochtar na cibhne, jairí sothach bardála slíc amach agus luascéirú I tró an phríomh-long creigeann. Bhí sé beag go leor chun forthóir a gúid cosanta a cheachant, agus rinne a heicneolaíocht stealth beagnach dóachta go dtí go raibh sé ró dhéanach. Cúi an sothach in gleich le thuil an Scéal Sovereign, init go le hairfáil Cohala, a aithníú ó na plananna a chuid an Dr. Martínez. Ag buint úsáide as uirlisí garta deirte chun cóimhtal creigeann a trá, lena forann Rodriguez a meallachas teach féin. Támuid isteach, thuairiscí Rodriguez agus a fireann ag sláánú an limistéir láthairach, ag dul raibh chuig an cuid príosúnach. Chúi siad tríd an long olmhór cosúil le scáhanna ag úsáid cád slándála a gcuide chun dúirse faoi chlás a cheachant. Nuair a tháinig siad trasna ar ghardaí creigeann, dúsáid siad arm ston ag ghlacha príosúnaí nuair a bhí ingénta, ach gan éon creigeann a ágáil I riocht chun aláram a chur ar bon. Sa chuid príosúnach, fuair siad an rud a bhí agla orthu. Ní raibh an cuid is mó den fireann teaghlóireachta tar éis marachtáil, creig agus ceistú, ach I gcich ag deireadh an hala, fuair siad ambassador Catherine Wells go donna gortathe, ach bio. Captain, whispered she, agus Rodriguez ag cawdú le suas. Tháinig tú. Tháinig mid go léir a cinnti sé di. Tá daon ag tród a rais. Bhí gára log ar a ai. Teachtarocht nóa, rinne tú dearmid. Rinne gach duine dearmid, a dúirs Rodriguez agus a bhíochanna ag córáil a gortathe. Dar é sé gachrod. Cura isteach ar a nachraniu le fuam na gós tróm. Bhí an Captain Dresach le feiceáil ag doras na cilje, arm ardathe le ceithre garda taobh hiarde. Daonna, a rinne sé snarling. I gcónaí sentimental, ag teacht ar ais le tú lag. Seas Rodriguez gomáil, ag casa chun a thuirt ar fhearg níomhathe nua. Tagamid ar ais dar níine, rud éigean nach dtiocfadh. Lá bhí Dresach, ach bhí Rodriguez níos tapúla. Bhí an cach garad ach díon. Dairí le fireann Rodriguez na gardaí a dhíbert go tapa, ach bhí Dresach ina chóraceoir áilte. Gortaí sé berst de bhainte Rodriguez, sula raibh Rodriguez féin in gleis leis. Cuimhní mort, a dúirt Dresach
agus iad ag tród. Bhí tú ag fearre nuair a rinne mé fág níomhú an lam. Chonaic mé do aghaidh. Agus cuimh nímat Draga Rodriguez ag blocáil bille agus ag cua ceann dá cuid féin isteach. Tá gach duine an domhan ag cuimh nó bhart. Thuaidh a gath tríd an halla gan ceann acu ag tuairt talún. Bhí óga agus fhearg ceart ag Rodriguez a híomh, ach bhí na céite bliain de hathí trodda ag dreisig. An sin rinne dreisig betún. Tá do spéisias log, a bhína sé magu, ag gol ha lam gan úsáid amháin. Spleag na focail rodéin Rodriguez, ionsa sé le fhearg at nuaite. Glíseachtaí rótappe do dreisig a bhallart. Nó a chríicne sé, bhí fág níomh nua búilte. Bhí enam ag an lam sin a dúirt Rodriguez. Nua Bennett. Cuimhní in éon ifrin a chéadan tú an. Le Catherine agus Martinóí eile slánata, lean an féran Eli chuige dara cuspóir an clí honraí creigin. Cé go raibh siad ag trod a meallach níos dimhne isteach sa long las mí, bhí an cath ag dul chun cin go cinteach I bhafar an domhan. Sé bhí a chuaigh hart. Ní raibh an cath in aice le Neptún, ach tús cogaí a scape fud spás creagan. Cuir fórsaí an domhan, faoi stúr an taismach héaz, níos dimhne isteach I gríoch an nabhad gach seachtain. Bhí na críns a bhí une ag neart gan chuin an chinneadh daine ag strachelt chun an méid a thosaisiad a chonáil. An fórbort is untaí tháinig 3 cheachtaine isteach sa chuinblacht. Tháinig tarcar chuig ceolach an domhan ó pláinéad a doctor Zellere, ceann de na domhan a bhí búilte ag na críns blianta fada ó chin. Bhí a mintir tar éis éirí I gine a ná overlords tar éis dómh frútaíocht an domhan a eicáil. Síl mud go raibh mud linn féin, a dúirt ceannar a Zellere le linn an chéad teagmháil. Ar fad na glúine, chréad mud nach féadach éon duine seasamh in aghaidh na himpeachta. An sin chanéicimir de goman ag tráid ais. Tháinig teachdáirtaí cosúla ó pláinéad eile faoi cháis. An impeocht creigin ba chosúil a bhí tógtha agla. Agla a thosaí ag cumbling nó a haspáin an domhan gur féidir na creigins cumachtacha a thárú. Clach an taismach héas an deis. Nílamid ag tráid san an domhan a thula, a dúirt sí leis an chóirla aontaithe an domhan. Tá sé seo faoi héirse do gach domhan faoi rialú creigin. Formiad cóchuileochtaí go tapa. Speiceas nach ó búla lo riamh le chéile, ag roinnt eolais agus ocmaní. Thug an domhan ceannaireacht mhíleata agus plananna cath. Cé go raibh domhan eile ag tairiscint faisnéise faoi laigí creigin agus bealaí sa láthair an UAS Remembrance, anois an tonad ceannis donna fósaí cóchuileochta. Bhí Catherine Wells eisceabhála golóir óna gáirtethe chun fermú mar phríomhtheachlóir an domhan. Bhí an sonairí a háid forann an Captain Rodriguez an Star Sovereign har a bheith luachmhar. Bhí faisnéis an faoi gach domhan son impreacht creigin le na náiritir cáiris chosanta agus ionad féidirtha. Hotspotanna rebelúnach. Tá ardcheannaisí bheitthir ag caillias smachta a bhíní Catherine le linn cruniú stratéise. 3 phríomhdomhan colínachta creigin a géal cheanna féin seachas aghaidh a thabhairt ar bhórsaí cóceangailte. Tá a ceannaireacht ag fáil scoilte. Rinne an taismach héas stáidéir léirscáil réalta, bime, ag taspáint an dul chun cin. An sin tá sé in don ionsaí Jerry. Tógan muid an cath chuig a bríomhdomhan. Bhí an plán daring. Cé go raibh an cabhlach mór ag doling lech le cosintí creigin, bha fórsa níos lú ag dul isteach bhlumchla an pláinéad. An aim an pálás imperiúil áit a raibh bheitthir agus an ceannaireacht clá tar éis teise. Bhí an Captain Rodriguez I ceannas ar an bhóran talún.
Ní gá dún an dón na scríosa, a dúirt sé le linn an briefing. Ach a gcumas agus a dula chun duine eile a tharú. Thosaigh an cach phríomhdón creigeann bracha an le ó máitiúil. Bhí lunga an dón le feiceáil ó hyperspace an aice, le lunga ó goshin speches comhthúileachta. Bhreige an príomhcabhlach creigeann láthair, ach bhí mína an kindleachta tar éis a gcuid fórsaí a ídú agus a minín a bhriсе. A halamh an faláis fuair ard canasí bheachar tuairiscí níos géire. Cosintí fáin ag tep, lunga comhthúileachta ag brise isteach san atmosfér, fórsaí talún ag dridim leis an príomhchathair. Conas a tháinig sé chun seo, a dtír sé, a ceithre thúil ag léim idir comhlóirí nach raibh freicrií acu. Bhí siad primitive, lag, mothúcánach, phléasca an faláis. Thaispeáin bealaí slándála go raibh Fidan Rodríguez ag brise isteach ina cosintí seachtracha. I meascíd trodathe ó gcón a bhí na creigans tar éis a cur faoi cháis fearr na glíne. Ulmí mo chútach éilethe, dordí bheachar. Is sé sin an fá chóid muid chun daoine eile a thara, ní muid féin a bháin. Ní raibh fleicre ag bheachar. Tá duine a bhí tar éis meirichtáil 3 canas fearr na géite bliain, bhí an cínseap do hiicte. Cur an teisceadán héas na téirmí I láthair. Bha impeacht na creigeann díoscéilte. Bha gach donn faoi cháis sir. Bhnófaí comhairle réaltach nua ina méach ionadaíocht thorm ag gach speches, creigans san áireamh. Má dúiltíonn tú, cur héas leis. Róí do bhaintear do cinniúint. Chonaic siad an íarne inis. Cad a ceapann tú ar an nóid siad? Ag tuairt aig éirí amach ó na bhaintear féin, agus timpalaithe ag na fórsaí a bhí maslathe ag a trá. Ní raibh roa ag bechar, ach ghlacha leis. Bliain ina dhiaidh sin, tháinig an céad cruinniú den chomhairle réaltach le chéile I seomra nua-thógta críoch neotrach. Tháinig ionadathe ó ciaga a 7 donn, gach ceann le na teangacha, a gultúr agus a stair féin. Le chéile chun tasú ag tógáil tócaí difriúil. Bhí Catherine Wells ina héanadaí ar an dón. Cé go leisise a cuid cílim charp, bhí cíomhna nua aice a gcónaí. Ach anois, sprág an cíomhna sin cruthú seachas scríos. Gléú hala nua ar an bríome seomra den airneamh comhairle. Ag a héantról bhí dealamh de bhúchail déine, a léirú neamhciúntach agus deongháilte éireann. Lé an phlácha faoi ach cuimhní cé sin. Ina seola oscailte chuig an ggóla, leabhar Catherine focail a méoch cíomhna orthú fearr an glún. Tagamid le chéile, ní toisc go bhfuil muid ile mar an ggéine, ach toisc go nachníimiid an luach in ó nifriochtaí. Ní toisc go bhfuil muid gan agla, ach toisc go digamid go gilíonn fhearr-visneach a thabhairt agla le cóbhá. Agus ní toisc go bhfuil muid forfa, ach toisc go greideimiid sa éideaраcht a bheith níos fearr. Sna blianta ina dhiaidh sin, tháinig an cáil ar an gcinneadh déine fud na crunne. Ní thabháin má dheall ar isreacht a bhreagart in an deachtúireacht, ach má dheall ar a gosint gílis ar an neamhciúntach fud gach specas. D'athrú impeacht na creigeann roimhe seo ina comhthúileacht de seordaman. Leis an dón má phríomhcomhalta, ní má inróí, ach má chomhlata a chur a gíomhne don crunne, cad a cílíonn ceartas in dáiríre. Agus ar an dón, dinis tealaí dá leanaí scéal nua bennett, a seas go hard an áin na crúlachta, agus a sprág a bhisneach réalód a d'athrú na réaltaí féin. Tháinig a cuid focail Jerry níos mó ná cachlach. Tháinig siad ina ngealtanas a curra a gríoch. Cuimhní cé sin.